Estamos en la fogata esperando la carne. Está la Manela. Vamos, Manela. Nadie le trajo carne. Ay, he traído carne, ajá. La Glende. Hay unas gallinas ahí. No, nosotros nos vamos a alzar allá. Samara te alzo. Voló todas las ramas que estaban adelante. Sí, allá. A ver. Subiste ahí con mamá que me está apoyando eso. Y esta no la vas a quemar. Es que no he mirado el lago, ve, y hoy ya se ve de aquí para allá. Todavía esa ramita me hace estorbo. Ahí está Manela. Ya se va a ir y no la vienen a ver, vamos a venir. Nadie vino ahora, solo Giovanni. Ah, pero Giovanni a la carrera, man. No, estuvo bastante. Ya unos 2 días puede estar aquí. El jueguito está chulo. No le contestó.